Pamiarsa, Lembaga Pemberdayaan Desa, LPD, Provinsi Bali nureksain pangaptin kredit LPD sajebag Bali rauh mangkin nincap 0,20% ritatkala pandemi COVID-19. Kepala LPLPD Provinsi Bali I Nengah Karmayasa maosang, ngantos April warsa 2020, akéhnyané kredit sané katureksain sampun ngantos 16,5 triliun rupiah. Yéning saihang antuk panguntat akhir warsané lintang, katureksain kredit sané sampun mamargi ngantos 15,8 triliun rupiah. Tiosan punika indik DPK ngantos April kantun degdeg ring 20,4 triliun rupiah. Ngenénin indik aset, Nengah Karma maosang, tedun ngantos 0,41% ngawit Désémber warsané lintang. Ring panguntat warsa 2019, katureksain kawéntenan aset ngantos 24,3 triliun rupiah. Ring makudang-kudang pos sakadi rata-rata laba, janten sayan tedun yéning saihang ring warsané lintang, panedunan taler kapanggih ring pos antar bank aktiva, ABA. Duaning punika, Nengah Karma maosang LPD ngantos mangkin kantun sida mamargi degdeg. Napi malih ring tengahing masa pandemi, paiketanipun mapangapti LPD mangda sida nyaga likuiditasipun. Tetujunnyané antuk nambakin penarikan tabungan utawi deposito olih krama, rumasuk indik pengelolaan kredit. Kaptiang taler wénten kawijakan relaksasi wiadin restrukturisasi majeng nasabah antuk tetep ngutamayang prinsip kehati-hatian. Ngenénin indik pendampingan sané kamargiang olih LPLPD tatkala pandemi, Nengah Karma maosang sampun nabdabin becik malarapan saluran komunikasi. Nanging yéning dahat kabuatang, staf LPLPD ring wewidangan kabupaten kota taler janten nglaksanayang kunjungan ka LPD. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.